Sebuah truk mengangkut bambu terguling di Jalan Pasirangin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Banyaknya lubang besar di jalan tersebut ini membuat sopir hilang kendali. Ratusan potong bambu hijau berserakan di Jalan Pasirangin, Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Banyaknya lubang di jalanan tersebut membuat kendaraan roda 4 menjadi hilang kendali karena lubang yang terlalu dalam, ditambah lagi jalanan yang sempit. Menurut sopir Andin, bambu yang ia bawa berasal dari Sukabumi yang akan diantar menuju Bantar Gebang, Bekasi. Makanya saya udah jalan, lagi jalan, udah lewat, tergok deh. Mati mobilnya, kemur lagi mobil ke belakang. Ada logak, ada hijau pulang. Dengan mobil yang mengangkat tentunya pantatnya. Ini jalannya dalam banget terus? Dalam banget, kelihatan jalan gitu. Kira-kira berapa senti, Pak, kira-kira? Kira-kira setengah meter sama aja. Hah? Setengah meter aja. Setengah meter lubangnya? Setengah meter. Dari atas ini masih setengah meter. Ini udah lama, Pak, rusaknya, Pak? Udah lama lah, aman, tapi di rumah masih kena lumayan bagus. Saya juga lewat bisa. Pas saya kesini lagi seminggu udah hancur gini. Belum diperbaiki sampai sekarang, Pak.